Lamsogo haino hai teisa ani YouTube channel o. Tabuk hwnkhe chwng para o thanglai tongo, muwa thwi thangkha, a bagwi chwng tabuk ama bai kwnwi kami o thanglai tongo. Chini nokni hwnkhe bike bai thangkha chini se swkang swkang. Tabuk hwnkhe Khorpur o sokphaijak, watwi wawi buini dogano se bathakma tongsio, mama ni gari bai phailaimani hwnkhe mama gas tanani hinwi bo bathakjak hwnkhe ba chwng watwi wao hinwi buini dogano se habwi ma tongphaisio. Amswk khe watwi o bangkha nokbar bo amswkno. 1 hour later. Tabuk hwnkha khe para gana sokphaijak, hwnkhe watwi wao hinwi bathaklai tongo. Eko lama se nai naidi, chini para lama bo mohai amswk khe lama hamya. Gari porjonto thangmaya amswk khe bejal. Watwi wao hinwi buini dogano se achugwi ma tonglaisio, amswk khe watwi bangkha pura bwsak bo si thangbaikha. Nugwi manbaikha na chini para ni lama bo mohai ko. Amswk khe lama hamya. Ako oro ha rujak hwnkhe ba teibo watwi jora hwnkha hwnkhe ba eko omo hai wngsini belai ha rujak hwnkhe ba. Eko auto bo phaiwi o lama no nasigwi uanajak sukha bahai khe thanani hinwi, a bagwi no chwng gari tubuliya o lama hamya hinwi khwnawi no. Nogo sokphaikha, pura bwsak sibaikha, eko pura kisi ani bwsak. Kwran kaisa phano kwrwikha bwsakni ri. Jotono kisi. Hai kheno watwi bising bising no chini nokni buini gari no sanwi se amswk jora thangwi chwng no nahan phaisi watwi bising bising. Iya khe chwng tabuk phano sokphai maya kho. Chwng bo gari tubuliya la, tamni hwnkhe lama nugwi mankha na norokno. Amswk khe lama hamya wngkha chini o parani, lama bo sramjakya, swbo sramlaiya. Hwnkhe ba lama ba tam sinai sa, auto ba saya, o je phunukma simiya, teibo kwbangma tongo. Chwng lama hamya teibo kwbangma tongo, ang phoso phunukliya norokno. Oko chwng ama bai kwnwi line gari bai phaina hwnmani, hwnkhe mama phaina naikha, hwnkhe ba mama ni gari bai phailaikha ta chwng. Ati hwnkhe ayang school o khaise kabuwi chwng amse lama kolokma himwi phailaikha, lama kolokma himani simi watwi manjakmani, hwnkhe ba gari je gari ongkhorwi himmani simi watwi manjakmani chwng. Sati hwnkhe porjonto kamaya, tamni hwnkha khe nobar, nobar sika hwnkhe to watwi bo sipranai bwle, hwnkhe si thangbaikha. Ama bo bwsak pura kisi hai kheno bo kwthwi nogo tongrwkha. Bo aro swrapsa bathagwi nogo phaiwi tose thangphinai ta chwng. Hwnkhe abono ang khai nogo haijak tabuk, hwnkhe nokrok poriskar khai paigwna swrapsa. O nokbo pura twi kuplung watwi kwlai baikha ta nok. Tamo wngkha, gai nok se kharang si pura muski kuplung. O watwi jora rogo musuk rok oro tongphai khna ta. Hwnkhe ba muski bang sinai bwle, eko nai naila. Tong para kwcham. Tongjaya nok hwnkha hwnkhe eko twi no wngo. O khubo! O rangchak, ang bai khe tongnai, ang bai khe tongnai. Ema dia.